Sakéwanten sané munggah irika ring lempiran lontar punika. Wah, tiwas munggah ring puri. Jadma sané kalangkung tiwas kaunggahang iriki ring geguritan. Sampun ya mapan. Kaucap ipun sampun ipun makurenan. Manglah pianak né tetelu. Sampun punika ipun kaucap madué pianak tetiga. Muanin nya pada duanan. Muaninipun wantah kalih diri inucap punika. Luh diri. Luhipun kaucap taler wénten adiri. Né paling wayan ya pejah. Nanging pianakipun sané paling keliha sampun inucap padem. Nénéng milu pajah. Sapunika taler sané nemahan miler ipun padem. Maténnyané gebug ring. Maliha pademipun punika taler kagebug antuk penyakit. Daweg rupa gereko. Kaucap keni penyakit sadaweg wénten penyakit gerubug. Irika ia pada lampus. Kengin irika ipun sinamian prasida sampun padem. Mati patpat subarengan. Kengin padem sareng patpat ipun sabarengan. Luh muani mémén nyetekén bapannya. Sané luh yadin sané muani méménipun rauhing bapanipun sareng taler punika padem. Kantos Raris kantun inucap sané paling nyoman punika. Kajaba dantu I Gusti. Raris kajaba dipun antuk Ida Anaké Agung. Manging dalem pura reka. Inucap sampun raris kranjingang sajeroning puri sané mangkin. Ring Ida Anaké Agung. Inggih, tan wénten sios olih Ida Anaké Agung. Wayah 25 temuan. Tuh ipune punika wau inucap selaé tiban. Kari alit muastahi jaya prana. Kenging kantun ipun kadi alit tur kawastanin ipun I Nyoman Jaya Prana. Carita sampun dipura. Sane mangkin kacritayang sampun magenah irika ring puri. Sang Prabu Klintang Asih. Kadugi Ida Anaké Agung banget pisan kenging pasuecan Palungguh Ida. Dakening Jaya Prana. Marep ring I Nyoman Jaya Prana banget suecan Idane. Duh, gobannyane bagus. Napi mawinan Ida sueca dening jati-jati warnin Dane Nyoman dahat apekik pisan. Ragane naraju emas. Yen upamiang lempung ragan dane lembut sakadi mas putih gading. Nyandak ganding baguse tuara kada pada. Warnine nyandak gading, dening bagus dane tan wenten sane nyaminin. Anake agung nika. Inggih, sane mangkin kadugi mawecana Ida Anake Agung. Jaya Prana. Nggih, cai Nyoman, Nyoman Jayaprana indayang makakawin jani. Arjuna wiwaha waca. Nah, né Nyoman, plambang Arjuna wiwahané tegarang pacané jani Nyoman. Duk Arjunané kapigung. Nanging benengin Nyoman mamaca, dikalan Idané Sang Arjuna kagoda, nah kéto to Nyoman. Matapa di Indrakila. Dikalan Idané nangun tapa ditu di Gunung Indrakilané, kéto Nyoman. Lintang becik daweg dedariné ngoda. Nah, ditu koné satuané melah, sedugas dedariné ngoda i Arjuna, nah kéto to Nyoman. Makida laut nyatuayang. Irika raris Nyoman Jayaprana mamaca kadugi raris masanin tur nyatuayang. Buka tuara demadaen. Yén sawangan mainab tan wénten sané nyaminin. Suarannyané manis alon. Suaran dané manis, rempuh, malih banban. Anaké agung angrungu. Punapi raris kapiarsa inggih punika olih Ida Anaké Agung. I Jayaprana kasayang. Awinan raris Nyoman Jayaprana punika banget kaeman pisan. Ririh manis tuhu maniru karupa. Napi mawinan antuk pradnyan malih bagus jati-jati maniru ring warnin dané. Wang jeroné jani kocapan. Né mangkin raris critayang wang jeroné sinamian. Pabisik ya pada nabing. Pakisi rarisipun sami-sami sareng nabing dané Nyoman Jayaprana. Maputut tekén rowangan. Kadugi rarisipun makelengan ring timpal ipun. Anta tuhu anak bagus. Ento ja mara jati-jati anak bagus. Dumadak titiang padika. Inggih Ratu, Ratu Betara, dumadak ja mangda titiang padika ring dane punika. Dewa Gusti Bahan I Jaya Prana. Ratu, Ratu Betara, mangda padika ja titiang ring dane Nyoman Jaya Prana. Ada len malih ngucap. Sadaweg punika wenten malih ane siosan makelengan rarisipun. Titiang wangun sesangin. Inggih, ne mangkin titiang taler nguningang sesangi ring Ratu, Ratu Betara. Dumadak titiang padika ngaturang guling tetelu. Dumadak ja mangda titiang padika, titiang sesangi ngaturang guling tetiga, sapunika Ratu Betara. Ngarepin sanggah kemulan. Irika titiang jaga marep-arepan ring sanggah kemulan titiange, sapunika Ratu Betara. Pesu mulih majek-jekan pituwala. Rikala medal yadin ngranjing, mangda jek-jekan titiang sutra sane alus, sapunika sesangin titiang Ratu Betara. Marajang nyabran raina. Malih titiang sesami ngwentenang rejang sarai-raina, Ratu Betara. Rejang renteng, rejang lilih. Rejang renteng, inggihan rejang lilih. Aduh, Dewa sasuhunan. Inggih Ratu, Ratu, panembahan titiang, sesuhunan titiang, singgih Betara. Sadian titiang eman terus. Dumadak mangda tungus kengin aget titiange sadian titiange. Tekening Jaya Prana. Marep ring dane Nyoman Jaya Prana, sapunika Ratu sesuhunan. Sane mangkin ka Madak-madak sané mangkin kasida matemu ring sikian titiangé, inggih Ratu, Ratu Betara suécané. Tan kawarna sapunika. Inggih, tan sandang baosang padabdab keman luh-luhé sané sapunika mangkin. Sampun wusan maka kawin. Inucap dané Nyoman Jayaprana sampun prasida wusan ngwacén kakawin. Anaké agung lénania kalon. Kadugi ngandika raris Ida Anaké Agung ban-ban alon pangandikan Idané. Pangandikan Ida alus. Maliha runtuh pawecanan Ida dahat alus pisan. Tekéning Jayaprana. Marep ring dané I Nyoman Jayaprana. Nénten cai suba kelih kenot kula. Nah, Nyoman, Nyoman Jayaprana, né anak ibu ka cai suba kelih ajinan gelahé, nah, kéto Nyoman. Engkén ti wang jeron kula. Nah, ané encén ja jlemané dini ané gelahang gelahé. Né melah-melah pilih. Nah, ané melah-melah, ané jegég-jegég, ento pilihin Nyoman. Di jaba miwah di jero. Yadin di jaba, maka miwah ané di jero buin to. Sekalan kula kenu hidup. Nah, kadung gelahé buka jani nu nyeneng adané Nyoman. Wang jeron kula tigang atak. Nah, né ada panyeroan gelah liuné sawatara ada tigang atak, Nyoman. Ento pilihin ané melah-melah jua. Nah, Nyoman, ento tegarang gelitikin pilihin, engkén ané jegég-jegég, ané melah-melah, ento lautang ja suba juang. I Jayaprana manyembah. Kala irika, dané Nyoman Jayaprana raris ngaturang bakti. Titiang Nawegang né mangkin titiang nglungsur mapamit pisan. Mapan déréng manah titiang. Napi mawinan sapunika Ratu Déwa Agung, duaning durung wénten kalebitan tikan manah titiangé Ratu. Kadi ayamé makurung. Yén upamiang titiang, Ratu sikiang titiang satmaka ayam sané kantun makurung, sapunika Ratu Déwa Agung. Wiakti titiang déréng binah. Inggih Ratu, jati-jati pisan titiang puniki durung madué manah kabinalan. Kari wanci galak bahan kakelegan. Ratu, Ratu Déwa Agung, kantun wanci titiang yén upamiang kadi ayam galak antuk kakelegan, sapunika Ratu. Anaké agung nika. Wau asapunika, malih kéngin Ida Anaké Agung ngwéntenang pawecana. Ngweda kéto bahan cai. Nggih, Nyoman, nguda kéto ban cai ngaba keneh, Nyoman. Sok tancepin sawén doang. Nah, kéné Nyoman, kéwala ban sawénin dogén malu. Kemu cai pesu nganggo. Nah, kema malu cai tegarang pesu nganggo, Nyoman. Dipekeni di bencingah. Tegarang ditu dipekeni di bencingah, ditu cai negak, Nyoman. Ditu ling-ling anaké luas ka pasar. Nah, ditu patut cai nletekang nglingling saluir anak teluh-teluh ané luas mameken, kéto patut Nyoman. Ijaya prana manyebah. Kala punika raris dané Nyoman Jayaprana ngaturang bakti. Titiang wantah sairing. Inggih Ratu, Ratu Déwa Agung, indiké punika titiang wantah banget sairing Ratu Déwa Agung. Tumuli raris majalan. Raris sausan dané matur, kadugi raris dané mamargi. Ngajabayang lampahipun. sakti pamargin dané, dané Nyoman Jayaprana. Sampun rawuh di Bancingan. Kacarita sampun dané rauh ring jabayan.